banjir. Hujan terus 1 bulan. Ini hujannya udah 1 bulan guys. Apa lebih ya? Iya kayaknya lebih deh, dari bulan Desember tahun 2023 sampai sekarang bulan 2024 bulan Februari. Wah ya kan, ini hujannya seperti ini guys. Wah oke. Tuh ketengkul banjirnya. Wah tuh ketengkul banjirnya. Ini nggak kerja tak Alfamart. Hah? Oh bener. Banjir. Oke. Jalan Carita, Masjid Al Barokah, Kampung Pangecupan, Kelurahan Carita, Kecamatan Carita, Kabupaten Pandeglang di Banten ya. Hujan guys. Banjir digendong. Weh, penting bakal di